Ma loen raamatut, millel ei ole isegi esikaant ja mille ilmumisaastat pole mitte kuskil ära märgitud. Seega ei oska ma öelda ka raamatu pealkirja, kuid see sisaldab endas Eesti kirjanike põnevaid luuletusi ja proosapalasid. Tere! Mina olen Minna-Maria Vihman ja esitan teile Juhan Liivi proosapala Suvehommik. Päike paistis üle Pärnalatvade ja Herreste maja, mis Pärnade varju kui ära oli maetud, aga veel nõretasid rohte ja roosid eesisest kastest ja sirjelid minu toakese akna all olid. Ehk küll vastu päikest, alles kastepisaratega kaetud. Ma tõmbasin seinalt õlekübara pähe ja astusin läbi mõisa rohtaja välja ilusat suvehommikut imestama. Päike paistis heledasti sinisest taevast. Hommik oli üks ilusamatest. Juba tegid mõisasulased väljal särgiväel tööd. Küla vahel, mis mõisaga pea ühte oli kasvanud. Nagu Eestimaa mõisad mõnes kohas veel praegugi külas ühes on, mängisid lapsed. Küla taga higistasid mehed ja Karra käsi puude taga. Sest ehk päike küll veel madalal seisis, oli palavalgust siiski ju tunda. Ma astusin kruusitatud maanteele välja, mis külast läbi Nõmmikusse viib, kus küla karjamaad olid. On silmapilkusid, mil suvehommikud, ilusad selged hommikud, iseäraliselt meie peale mõjuvad. Ei tea kuidas. Kõik on nii mahe, armas, magus. Meie leiame siis, et päike kui naerul meie peale vaatab. Loodus lõbutujus, metsa laandeis meelehead. Nagu vaataks su peale ja vastu 1000 naeratavat silma. Ülevalt taevalaatusest, kõrgete männilatvade otsast, mis seemad nagu sinine pilv sulle vastu helgivad. Kõik mu ees on isevärk ja armas. Täis lõbu ja meelehead. Nagu ma isegi praegu, ilma et teaksin, mille peale ehk mispärast. Linnukesed siristavad. Mets kajab nende sirinatest. See tuleb samal sunnil, mis mindki nii värskeks teeb. Karjane linnukesed ja mina oleme nagu keeled selle viivli peal, mida loodus imehääle seab. Ja see armuvõim, mis maailmasid rohkel rõõmul imetab, kutsub välja imeviisid, liigutab ise poognat. Karjakellad kõlavad mulle kõrvu. Ilma märkamata olen karja ligidale jõudnud. Seal harvade puude all sööb ta. Tasane nägin tunnistab, kuidas loomad lühikest rohtu hammustavad. Üks noor kirju tallekene lööb murul kepsu ja tõttab ema alla inema. 2 noort sikutalle löövad omavahel lusti pärast poksu. Ja koer kase all ajab oma valget saba otsa taga, mida ta ka kunagi kätte ei saa. Aitäh!